Assalamualaikum kawan, gimana kabarnya hari ini? Semoga kalian baik-baik saja, sehat tentunya. Oke, kali ini aku mau ceritanya mau ke kebun, itu mau sambil nyari burung. Ini aku udah siapin. Ini udah lama banget aku nggak pernah ke kebun. Biasanya kalau kebun tuh sambil nyari burung. Ini biasa buat perekat gitu, namanya pulut kalau aku modelnya. Ini aku udah bikin kemarin. Biasanya kalau ke kebun tuh udah sambil nyari burung. Ini aku jemur dulu karena udah lama banget bukan pakai, ya bekatnya itulah dari perekat gitu. Oke, gitu ya.